Ministru Interiór alerta ba autoridade seguransa atu kontinua halo diálogu ho komunidade, nune'e bele hamenus konflitu iha rai-laran. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres husu ba autoridade seguransa atu kontinua halo diálogu ho komunidade, liuliu joven sira, nune'e bele hamenus konflitu iha rai-laran. Para halo patrullamentu rutina, para depois ba mós halo diálogu ho komunidade, envolve mós líder komunitáriu sira, para hodi halo diálogu, ko'alia ho sira, ko'alia ho joven sira hotu, para depois ita husu para hotu-hotu hanesan ho kalma, mantein kalma, ita fó-hatene mós ba sira, husu para atu labele iha problema, se problema ruma karik, buka malu rezolve, labele uza violénsia, mas uza diálogu, uza ko'alia ba malu, para depois rezolve problemas. Ida-ne'e mak ita hakarak halo, ne'ebé medidas ne'e katak polísia halo patrullamentu rutina, depois forsa sira mós sei apoia para halo patrullamentu rutinas, ne'e, depois sei ita, líderes komunitáriu sira, ho mós administradór, prezidente autoridade sira hotu, para servisu hamutuk hodi providensia ou promove mós diálogu iha komunidade sira-nia leet. Polísia iha, polísia suku iha ona, ne'e ka? Polísia suku iha. Tanba ne'e mak polísia suku kuandu sira haree ba katak presiza duni mak foin sira halo kontaktus ba iha polísia sira para halo patrullamentu ba. Mas em supervizaun, ita-nia survelénsia ka, ita-nia monitorizasaun 24 horas, sira halo hela. Sira halo hela. Sin, prevensaun de krime i bele mós halo intervensaun kuandu iha ona problema, sira bele halo intervensaun para atu hapara krime, atu bele hapara violénsia. Mas depois iha mós ida prevensaun ne'e mak ohin ita ko'alia, kuandu diálogus, ko'alia ba malu, se haree joven sira karik, ko'alia ho joven sira. Para tenta atu oinsá para ita labele uza violénsia atu rezolve buat ruma, halo buat ruma. Governante ne'e mós kontinua husu ba joven sira atu labele hemu tua iha bairru-bairru, liuliu iha estrada públiku iha tempu kalan. Ida-ne'e ne'ebé dala barak, inklui mós ita medida sira ita haree mós kona-ba oinsá para, tanba ita haree hanesan ne'e. Dala barak ne'e ita joven sira balu lanu mak ita baku malu mak la halai. Lanu ne'e baku malu. Ida-ne'e mós sira tau hotu iha polísia nia konsiderasaun. Katak sei ba haree, sei haree, sira ne'ebé hemu tua, husu para hemu iha uma, labele hemu iha estrada, labele hemu iha fatin públiku, fatin públiku hemu ba, hemu natoon, labele lanu liu. Kuandu iha uma, prontu, ne'e à vontade, mas iha liur labele públiku. Atu nune'e ita prevene problemas di'ak. Sira iha hela, sira iha meius ne'ebé sira iha hela. Ne'ebé sira uza hela meius ne'ebé sira hodi halo servisu. Iha kuarta ne'e mós, Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu kona-ba medida sira atu hametin seguransa públika no prevene violénsia. Desizaun ida-ne'e mosu hafoin insidente violénsia sira ne'ebé rejista iha semana hirak ikus ne'e iha fatin oioin iha nasaun ne'e, ne'ebé envolve grupu joven sira no ho konsekuénsia maka'as ba integridade fízika sidadaun sira-nian, ba propriedade privada no mós ba estabilidade husi komunidade sira ne'ebé afetadu. Insidente sira-ne'e sai grave liu iha loron 10 fulan Maiu, iha Mehara, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém, iha ne'ebé konfrontu ne'e envolve husi grupu joven sira ne'ebé halo sidadaun ida lakon vida. Juliana Maria, GMN.